ngame bati nak tantu ini. Aku makan tengah kaban sebaiknya ke manusia taino baik saya kamu kan kita jaga jadi mungkin corona aja kita jaga kita minta ya selamat. Ya bahasa sakampungan sadang satu ketapan satu kampung pun satu kita kabupaten kita jaga kita tiap pulau kita tiap buah rumah kita tiap kebaikan saja tak jauh dah mau yang kita jaga kita kita penyakit kita tengah takut kita jaga tampak kalau kamu kamu tahu kita jangan kita paham minta ya selamat ya bahasa sakampungan seradangan satu kecamatan satu kabupaten yang bercerita di pelita awal kapal kita mengal nek patampak nek nange nek ami nek tatak nek pamawon kami jalan satu kereta tampak kau tak melihat itu tak pama juga. Damai karena pagunan pagunan. Ay ayo kini bulat mata ay kampas naik palen amang kayo nano ban kompok kita pama asyugu na maria asyugu na maria nino yang tak na maria balai kalangan kita na maria kita jadi tekong tak pembayan kita ngalapa kita na bisa dua na kita di mawat ngali kita di serata kita di sosial kita nama di mawak ali kita kita pangato ngalap kita baik Tuhan ang madya kita ngabak di mawak pado puluh bagan kita pangato ngalapa kita baik pamawak Tuhan ang madya kita kita di mawak meledak untuk apa untuk lamun bulan jam satuna otok kate paucanan madya di dangin aku sama malabat laka sangkit pak nito pak Joana pak pangato ngalapa papa mbak kiat batu pengasih pangato ngalapa nama dia di sapi saya mengarah batu batu lanak pak bisa mau raya sama toko yang kota tapis oleng meluncur bunga pinang cala ganteng petak semua saleh semua macan semua jenuk semua kayu kewak bawah yang tinggi sebelum sayu rodan sabu sepangat paudi mangga mangan kelawang yang kandang cuma sami cuma kalaga cuma lagi arang arang ya ladangan muka wangago ngalapa namanya cuma di kayu dan terita satu wangago ngalap namanya cuma sabu cuma reje cuma wajib panwah cuma bawang cuma jalo cuma penari cuma patalo cuma apa yang tolong sama tiru bangun cuma bintang cuma redang cuma oto cuma yepat cuma padang pate nangka kase cuma sajina au sepatah apa cuma asong palasinakin tonak batuk pulai mandor anungan paru tengah pat bitampi sameno namanya bitang kadi batu duduk batu balah batu bekok batu nano batu ampang batu cagat batu batu ya sinir ya dokane naik pama dan janji dan tumpak bangago alap kita dan gula dan ibu dan badi dan guding bangago alap kita pama dan tumpah dan marong dan jake dan anggue dan banyak pama dan dandan dan bau dan macan batu mati adat nago alap kita pama pati dengan pati jaya pati ne ayah pati ne nenek pati ne kok pati ne lahir lagi pama singa singa munda ne kap ne sesene nyaman batu duduk bangago ngalapa kita dan bahwa dan balungkung ke bangago ngalapa kita tua nang kaya nang jangan adat tetap kita baik pama kita baru ini sampai tidak nopa ada hitam tak pret tak bunga jauh dengan adat nago ngalapa kita baik pama nang banyak kita lukiran kopot kayak song yak bak yak nano man pagok yak yang suhana banyak di kola sanga Kola sampas, kola jalo, kola sanyi, kola panapa, kola manung, kola mawang tak ditaluk baguk manunggung mandura kariton siku dana siku lantik bawang laut padang 30 an batu layang kola ngabak kola bihi kola maniki kola kana kola paradi Ikat ja, ikat. Masih diingat kan? Ingat lah, baik-baiknya beta. Ini yang baru nanam. Ini yang baru. Dari Sarawak. Entah berapa tapi yang itu Tampun jua ada kita kada nyangka ada setan mereka kampung kada ketemu tabuang gaya tamak iwak nambat gaya banyak ini menang Lupa sajok nani kita ndak bawa tak karung diberi tawa hitam kapama ada babi kita itu tadi. asa dua Ada. taluan empat Siapa kita tawa nyimpan nawari badan itu lagi yang baskom pantak kan. senang nang din nang enam tujuh nang sepuluh Itu yang bingung sepuluh kita. kita buanga nga makasih buanga nga makasih tingkau jama kita asa dua Kalau taluan nyabut empat yang ini enam sih nanti dua di taluan rumah aja. nawari aja Ah. kita sata kita setan baik mau tak asa memang madan tubuh kadiknya ada sita basingkau jama tabuak koya tamak buat nang bat badak ini buat saja nang dingin nang sama kodek minta dipulih tawa tak pamakan kita nang aduk kita sampak orang kita sampak singena kita indo kadang kita mama Ini kan. Udah tadi. Gimana? Mereka kawan. Ini baru lihat itu. Iya, iya. Karena itu Ya, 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 ya. kada pulang barasih sesama pingin sadok badan tumuk boleh becak dukuli ka awal ka pama ka sulu kita nangak tudung taita sampak tohla kita ndak itu kita pama. Ayan lagi aku mga kita magsatara ci sa pukos sa pangsata kita sata kita mga kita pamakanan kita makan repo kita makan sadap kasaka pamukot kana kabila muapa sawa kami makan kita kita mga sayanya kita kurang dania karena ya nama kita kurang dani kita mga ratu kita sampak kalau kita kadek manusia tayo kita ya sama kita kita jaga itu petang taman Tuhan muda kita jaga itu baiknya kampung. Saat ada kita tempun dua ni, saat ada kita balai tangan, kita jaga itu satu kecamatan ataupun satu kabupaten, asa 2 4 5 6 7 baiknya sata kami nampak deh. Kata mantan pahu menjaga dia baiknya nak saka tak maga, adiknya akan datang baiknya saka kama kita mampu mampunya kita. Nyaga kami kami yang sepat dari PP siapa kita tengah. Satu dua kita sampak kalau kita milak itu, kita uang Tuhan alaman yang ngati kita adat kita milak itu, kita pamadat kita.